Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Amen. Sifulu lima minuto e tae leitu la sifulu nei tae au e toi o whalofa ma whaatalofa atu sa mole atu no pele i lau mai mo whaafonga mai fo ili nei fo i tae au ia ili suafa ma malo tātou tupu silisili o Yesu Keriso e toi o whalofa ma whaatalofa atu ai lau polokalame o le malu tae au whaalea nganga ma lo le useu tute ma whaivo le nei aso i lato umalava ia na la usu fo ili nei tae au a wale whenga iai fōi mga luenga e mai se fōi o so se whaiva na lusu ai se o tātou atu no ulu nei tae au ma lo le soifua ma lo fōi le tau atai ma lo le ono sai ma lo le whaatotoa leo tātou iai vai ainga vai tau mawhana le fōi tae au o lau polo kalame whaawau ma lu tae au whaaleanganga moli atu mo oilo maota malo lawa
ia ko sa ia foi 𝚗𝚑𝚙𝚢𝚑𝚝 o lo whenga ia tono ainga tono ngā luenga mai se foi ia i lato uma lava o lo whengai ma le whatu ainga tausi ia sina malu tai au whaaleanganga e whaamalusia i pia le tātou sāwalinga e le mwhai ona whaangaloina le tapo inga mau si o tātou atu pele o Samoa mai lava i whioio le tala le lei i au whaalupenga se ia pa ia lava topulanga lalo bao si o tātou atunu ia malo le soifua manuia malo le tapuai malo le whaano no manui le li ia wase manui o Samoa mo atai au a o whenga iai tama whanau o si o tātou atunu sa ilinga malo wase manui o ainga wase manui o nuu mai kalisia ai sili le fina ngalo le atua o lo tau ngā lulue mo tātou pūnu no wai whatalo whatu lau porkalame nei tai au fou nei tai au mātango fie nei tai au manino male tai au toa ua toi whaupopo e le atua e lo tau soifua masau nei ola ma lo le soifua manuia whawhelo i atu au na le atua o lo mātou o lo pito waa nei tu o le tala inga ma le misiona ma i lato umalava i uso matua whawhine o lo o ngā lulue wafa lau tele ina o le fina ngalo le li ma lo le soifua manuia e le whangaloina le mai mo whaafonga mai fo i o tua asina sino si o tātou o tunu pele o Samoa i so Stafford nei ke lope i so se tuli manu e fia o le nei lalulangi o lo e mai mo whaafonga mai ai whaatalo whaatu lau porokalame nei tai au ese le matango fia o le whaatunga sa tātou a matai le nei tai au ese le manai o vivi inga o le tua ia tā pena i fo i tātou whaaleanganga a o se toi whaamanatu ia te i tātou ele leia le oli le ali ele leia le whai me fia ele leia le whea lo whani ameni ai awane i avea me tutupu i o tātou si o manga ma mea tātou te wawa aimo tātou whaalongolongo iai ia e ave sea ai lo tātou oli le ali whatalo whatupo i wō mapaanga le tātou Global Kingdom TV so se vaenga le nela langi i lato uma lava o whai mapaanga o e pe le mamae le fina ngalo le tua ia whatalo whatu nei tai au whaftai lau langolango whaftai lau tatalo i le au tatalo ma i lato uma lo tūl ngaluenga le li i le taimi ma le taimi whaftai se atu tātou whatalo whana nei tai au i lato uma lava le ua pale mai lungo le tātou au nanga le nei fo i tai au fou ia whaafelo ia tuai le tofine ia naia sa o lele sfulu yopu whatalo whatu Amerika Samoa ia mnatu o manuia lau mua tafuna ia taini o pale ona ma lo soifua manuia ma lo foi le au na ile tua malona fina ngalo ma lo le alo lofa ile li malana ngaluenga ma lo le ngalu lui fa manuia foi le tua i faiva o le ne yaso whaafelo ia tu o tara sunga ile ia whafowina tanielu le uso au na whaftaile mafuta mai ia whawhelo ia tufo ila au na le tua o lo matou mafuta le nei tai au sunga le whawhengainga ia tito ma le whaltua ia tala le leilo iwa ia au ne ngalo tali tu la tasi o le anga ia toa li tātou pol kalame tapena ina e lana au na mal whaltua ia e whai ma wha amalo si au whai ma whala ai au ia te tātou le a ingo ke riso a wali tātou fo launga ma le tātou savalinga whalwhatua tua o lo tātou ngā lulue ai, ma lo le usu, ma lo fo i le angai mai le nei tai au, lo sunga le whawhengainga ma le whalitua. Ia ta lofa Palmerston North, to fine ia ngā leia ngā lofa, ia po o teine leo Nancy Wolf, ma futa mai fo i Palmerston North, ia le tua ma tātou station i Palmerston North, ma lo le usu le nei tai au. Whamanuia fo i le tua le whenga iei ma ngā luenga le nei aso. Whatalo whatu le usa auna ia ke riso, waita le ia taua, ia whawhelo ai atu Australia le nei fo i tai au, ma lo le soifo maua ma le langi ma, ia i le nei fo i tai au, ma lo fo i le ngai mai, ma futa mai, ia pale mai fo i lungo le tatu o unanga, whaftai, whamanuia tele le tua. Ia whawhelo ai atu fo i le usa auna ia J. Jimmy Brown Williamu, ma le tatu whaingapa anga i Samoa, ma le tatu whaamalo si au, whaasoa whaaleanganga ia o loo mafuta mai Samoa whaftai whawhilea tuai sunga lea wao ia Junior Bureta si ufanga ma lo le ngalue ma lo fo le usu le nei tai au whaftai le mafuta mai
Ia whawhila e tua tina le ainga, mafuta mai fo ni tai au, whawhtai tele, ia i ngā luenga fo ia wale, molina o whanau ni tai au, ia wa ai leise tausinga lom tua, ia i le nei tai au, alofa tele atu, whawhtai tuoi, 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘, whawhtai mafuta mai, whamanuia tele le tua ia tua le awhine, Shirley Laban, ma lole soifua manuia, ia whawhtai fo i le mafuta mai le nei tai au, whaamanuia tele le tua. Ia, mai se fo'i le au na le tua le ua, wa ai atu nei tai au le fo'i wapale mai lungo le tātou nanga, le tātou Akape International Ministry Samoa, sunga la vengai ngai a Rokeni Perisipi, ma whatua ia tesa whaftai fo'i le mafuta mai, ia au whatapena fo'i le tātou Polkalame, ia o lo iai tātou semina o lo whanga solo, tino ke risolo mai moa mai Samoa, ia whaafsota iane le tātou i tū lau po le tātou misiona le Akape International Ministry Samoa, ia pe so sa o lawa sunga ia o keni, ia wā le tātou leadership nai tā pena mo le masina le nei po le verse 4, ia wā le whausia o tātou ainga taitai. Whawhila e tuoi le wauna le tua Alex Toeina, ia sunga le whawhengainga mafuta mai malo tele o Amerika, ma le tautua ma le aunanga tātou sold out ministry, whaftai pastor mafuta mai, God bless. Ia, manisi o tātou ainga wale maua atu le waai, ia iaileanga le leo le tua ilo mafuta mai, Lillian Charisma Foreign, whaftai mafuta mai, whaamanuia tele le tua, ia te oe le nei tai au. Ia maise, ia o nisi o tātou ainga wale maua atu ila o mea wa ai le nei tai au, ele o lilo o silafanga le tua, i lau taimi, whaavanoaina, share le upo le tua, ia bese fo i o le whaavanoaina lau taimi te whaalongolongo le upo le li, o se whaamanuianga mo oi, a whai e te manuia le upo le tua, whaasoa atu i lau whanau, whaasoa atu i lau ainga, ta watu le leio le tua i lau, i au wō, maupaanga, i da ia tātou langona whaatasi le manuia mai le tua, au nei tai au, e se le whamaoni o le tua pen tātou iei le asona na fia, ngau singa review, ma singa recap mo le tātou malu tai au le asona na fi, e se le whamaoni o le li. O ia na te sawe au mai le tofi maalia i o tātou tangata, wau o taimi uma maso uma o le tātou savalinga, o aso uma ia e sau waile, o lo sau waile a nganga lo ngeila lo langi e whaaleanga whanau o le tua, e sa ili mai lava e se whai tutoa e whapena ona whaaleanga ai Polkalame a le tua ia te oi malo ainga. E whaftai le alofa maleanga le leo le tua. Ina ia whaupopo i lau te talo perfecta o Isaia. Le tua fōai mai a te au se loto o le ua o oina. Ta tala lau whaalongo i pei o e ua o oina. Ina ia mawhai ona o whaamafana whanatu i le ua tinga ina. So le melea ia tātou langona whaatasi le alofa o le li. Tātou langona whaatasi le mawhana whana o lona ngalue mai a te tātou awane ngalo e le o te ulafo ai lava i tātou e le tua. Ia tātou anga i maila ia nei tae au le ua o wa ai atu le taimi. Ia o lo te le lava le tātou taimi. Ia ai tāpena lo tangata tāpena ia o tātou nganga tātou te whaaso le upo le tua le nei tae au. Ia iai anga le leo le tua i lo mafuta mai, ia ai mai se foi, ia o le whaawawina o le awhionga le tua mo i tātou tusil nā o le matai e su tolu, a o lon whai upo e tolu, whangata lua suma le tolu o se tusi ua lausi la fia e tātou umalava, ia leo o tātou whai tau iai, whaasoa ai, tu whaatu le upo le tua, ina ia iai anga le leo le tua i o tātou ainga. E mana o le tua ele le lei. O le whaasoa whaaleanganga mo i tātou le nei tae au, o a mai lo tangata. O a mai o tātou tangata o lo whaatusaina le tusipaia, o le ele le lei, e pa ua ele saito le upua le tua. Le angai mana o mia ele saito po le upua le tua, se ele le lei e pa ua i, ina ia fua mai maola, e manuia ai o tātou sio manga. E manuia ai o tātou ainga, e manuia ai le ngā luenga le atua, e manuia ai a nganga o Samoa o lo tangi mai ala.
Ai o te fia whaitauina mo tātou nei tae au ia nisi o whaiupo tātou mau nei tae au ina ia taula pea ma whausia se o manga ina ia o tātou la ngona whaatasi le upo le tua e manao le tua i le ele lei e manao le tua i se ele pa ua i le saito lana upu le nei tae au ina ia fua mai ma manuia ai o tātou tangata i le whaipuna e tolu ua whetalai e sui on soo ma whaamatala ato i e sui lona au soo le ia whata oto e tau o lona malo ina ia malama le au soo o le ngaluenga whaaola ma le misiona Yesu Keriso o le ngaluenga e whapenao na whaaola nganga ina te au mai ai to tonu tangata i le whaolatanga wa tāpena i le tua le ala ua whaamatala ato Yesu i lona au soo i le whaata oto le i le lulu saito le ua lausila fia e tātou mai ona whetalai atu lea o ia te i lātou i mea e tele i whaata oto ua whape atu whaauta walu atu le lulu saito e lulu ai saito wa ia lulu wa pa'u wa isi le awala ona wane leo manu felelei ma ai ua pa'u fo isi le mea papa e titi le ele sai ai ona vave tupu ai lea ona ole ele nai titi walwa ele lawo vela sia ona mangu ai lea ona wale ai nia ua pa'u fo isi le vau tuitui ua tutupu ai fo i le vau tuitui ona fetina ina i lea a ua pa'u isi le ele lei ona fua mai ai lea e tai se lau inisi ma tai ono nga fulu inisi ma tai toa tolu nga fulu inisi mai la ia o le whaiupunu na iwa o le wa iai talinga ina whaalongo mai ia o ia ok e manao le atua i le ele lei leo o tātou whaalongo i le whaitauina o le fionga le atua o le whata oto i le lulu saito a tonu wa lausila fia e tātou a o se toi whaamanatu wa o mai e le atua ia te i tātou le tai au nei se i toi whawhangu o tātou tangata whaaleanganga se i o tātou toi tō manatu i o tātou tangata o le ele na whausia e le atua mo le saito le upua le li ina ia fua mai tātou e tai se lau amene ina ia fua mai tātou le me finangalo ia i le atua le alau o mai so o Yesu ma tala noa atu ia Yesu mai le tala le wali ia Yesu se ale meua e whetalai mai ia te i mātou i whata oto e leia ma seisi o mātou e malamalama i au saunoanga mau whetalainga mi ia leli ai ese le wha maoni o le tua le wha maoni o Yesu Keriso le anga o le toa se fulu ma le lua po le au apostolo Yesu o i la tou ia ua filifilia Yesu mo le whiau ma le ngā luenga e wha pēnā fo i tātou uma lava o le whanau filifilia le atua o le tūpulanga filifilia o le whanau wa umona tō fia e le atua e ala na tala noa mai Yesu i lona au so e ala i whata oto ina ia lātou i loa mea lilo lona malo amene mai leo tala Yesu e te maua i le pea whaasolo lau whaitau anga i lana mai tala Yesu ua o tala noa atu ia te outou e ala i whata oto ina ia fua ina atu e le atua ia te outou i outou i loa mea lilo le malo le langu amene ua o le fua ina atu ia te i latou a ua o fua ina atu ia te outou ina i outou i loa mea lilo le malo lo tama amene Aleluia e manao le atua i le ele lei o a mai lo tangata nei tae au fatusaina i tātou o le ele lei fatusaina i tātou o le ele e pa ua le saito o le ata o le upu o le atua ina ia fua mai tātou e tai se lau tai ono ngā fulu tai tolu ngā fulu ameni le ala fe mele tala Yesu le famtala ino le fata oto i lona auso ua
walua ele lulu saito wa ia lulu saito wa pa uisi fea o vaenga mua na ia ina fe mai wa pa uisi le awala ona wa ele o manu falilei ma ai amen wa pa uisi ile papa amen wa titi le ele sai ai fe mai ona vave tupu ai lea ona ole ele na titi ameni wa ele la wa velasia fe mai ona mangu ai leo le saito a wa le ni ai olai le se ele e olai ameni tai pe ole saito na pa ulungo le awala ea wo ane manu fele lei ma ai ameni mai leo tala Yesu wa ele lulu saito malulu le vau tui mai wa tutupu wa fo ile vau tui ona fetina e ina i lea amen o lea lai fa matala atu e Yesu ilona au so o fata oto le lulu saito ma puange ngefu ia le au so o Yesu ngefu fa atasi atu ia ma le moto tangata amen ai fai u fam tala ina Yesu al fata oto fai mai ualu watu le lulu saito ua fa pa u si le ele lei ona fua mai ai le tai se lau tai ono fulu tai tolu fulu malo mal story me mai lo le Yesu o le wa ai talinga e fa longo ai ina fa longo mai ia o ia sa valia se lo Yesu ai muli atu lo mal auso Yesu ya la ya do le fa le tonu mato ameni le al me wa e fitalai mai ai ya tai mato wi fa tautu amen se e sau no mai le al wingo nei fa tautu me le tala Yesu o fo ina tu ya te auto i auto i lo me lilo o le malo o le langi o le malo lo tama a wale fo ina tu ya te ilato amen fe melo tala Yesu o lewa yai mea ina fo ina tu ya te ia amen e atiliona te leo mea amen ya e lima fo wa au e te lima mau vi ia leli melo tala Yesu amen a ol tangata ele yaini mea e aveseina fo ile ya te ia amen mea wa ya te ia a faita to te lima mau e fa pe na ona aveseina ele tua mea yo tato lima melo tala Yesu ali i Peteru ma Simona ma tato au filfilia ole mele o tau tala toi fata oto ya te oto fata si male moto tangata leanga wala tau wa ai ameni au wala tau lei loa a walo la tau wa ai la tau te le wa ai o la tau whaalongo la tau te le whaalongo ai pe langona vi ia leli melo tala Yesu ua tau nuu ai a te ila tau le perfecta o Isaia le valo anga tangata o Isaia e whaalongo lava o tau ai tau te le langona e matua wa ai foi o tau ai tau te lei loa ia alala mai lalo se fa mala matu ya te o tau a wau matua mafia fia o tau loto amen fa pe a Yesu o lai mala mala o so o lai ngefu o mai o so o ile mai lo tala Yesu wa tau nu wa ya te ilato le valo angal perfecto Isaia e fa alongo ilato ai lato te le langona e matua va ai lato ai lato te le loa a wawa matua mafia fia loto le nino ameni ma ua whaalonga tāo lato talinga e whaalongo ma ua moi inyo lato mata e va ai ameni melo tala Yesu nei va ai o lato mata ma whaalongo lato talinga ma langona o lato loto
malili wina i lātou, a le mele wa utala noa toi fata oto ia te outou, ina ia outou i loa mea lilo le malo lo tama. Amene, ma o faa malo lo ina ia te outou. Mele tala Yesu, amu ia outou, amu ia oe Simona, amu ia oe Peteru, amu ia oe Toma. A wawa le fo ina ato le atua ia te ilatou, a ua fo ina mai le atua ia te outou. Ina ia faa malo lo ina outou. Amen. Saito pa ui le awala, pa ui le papa, pa ui le vau tui tui, pa ui le ele le lei. O feo ele ia le ta oto ilo tangata li tae au le lei. Amen. Ele tusia le lima o por kalame, a ua foi nei tatou tusi lima. Ai te faa longo, e tusa malau faa fonga le upo le tua li tae au le lei. E te wha pia ifo i lo lotu ta maa wha maa ngalo mai a. Ai a vea lo tangata o se ele le lei. E pa ua ile saito le upu a laua fio. Ina ia tupu mai e tai se lau. Tupu mai e tai ono ngafulu. Tupu mai e tai tolu ngafulu. Amen. Melo tala Yesu ilon au so. Amu ia o tau. Amen. Amu ia o tau mata. A wawa va ai. Mautou talinga wawu whaalongo. A wai moni o te whai atu ia te outou. E to o tele profeta mtangata mi o tonu sa nau i le fia i loa. O mea wautou wa ai ai le i loa e la tou. To o tele profeta mewa mi o tonu sa la tou nau. E fia whaalongo i mea wautou whaalongo i ai. Ai le i whaalongo i lava i la tou. Amen. E manao le atua i le ele lei. O le saito, o le upua le atua, e le tau mate, e le tau ilo, aisea, leang o le whaamanu yanga wa mai e le atua, i lungo o le fonga i le ele nei, wa liu tino tangata mai le upua le atua, e whai ma whaola ia te oi, e whai ma whaola ia te au, pea a vea o tātou tangata, o se ele le lei. Me leo Yesu, ya, alalangi la lo i Peteru. Toma le almea ngai te tū mai ai, o ngā eke masalu. E alo tala noa tia oi fata oto. Ina ia e loa mea lilo le malo lo tama. Ameni. Amu ia o tau. Amu ia o tau mata wau o tau wawa ai wa venga. Ma mea na o whaia ia te o tau. Amu ia o tau. O tau talinga wau o whaalongo i mea na o tau tala tua ia te o tau. Amen. Aisea, wai eo o le perfecta, o le autu upu, ma le au farasai, o le au santerini, ma le au rapai, ma tangata o lava o iutaia. Afe mei tala Yesu, amu ia o tau, amu ia o e Samoa. Maua le awa noa tātou tea. Ta tala i o tātou tangata, o se ele le lei, e pa ua le saito, le ato, le upu le atua. Ina ia fua mai tātou. Lea ngai tō tele tangata, le lātou te fia wāai. Le lātou te fia whaalongo. Amen. E meilo le Yesu. Ia, so mai ali i Anterea. So mai ali i lausunga le whawhia ngai ngā mai. Whaalongolong mai a. O le au tala noa te ate o tau le whata oto le tangata lulu saito. A whaalongo se tasi le upo le malo le tua ai le langona. Fe mei ona lua e le o le waleanga. Ua whao le mea sa luluina i lona loto. Mai leo Yesu, o le wha atusa le nā, o le saito e pa uu le awala. O e maua mai e li Peteru, o le winga nana o tala noa toa ia te o tau ma le moto tangata. Wa luane le lulu saito, wa lulu le saito le awala. O le tangata e whaalongo i le upu, o le malo le tua, ai le malamalama, ai le langona. Mai leo tala Yesu, o na lua e ai leo lewa leanga. O le winga na tala Yesu, o na wa e leo manu felelei, ma ai. O na luane ai leo lewa leanga, ua whao le mea sa luluina i lona loto. O le mea lea sa luluina i le awala. Amen. Kai ele wha maoni o Yesu i lona au so. Amen. Tu lou au na le tua matai tai.
o a mai ia le lau whaasoa i lau whanau, i lau ainga, tai, i lau ainga i kalesia. Amen. I ia le li, whaalongo le upu ai le langona. Sau leo le tangata, o lewa le anga ua whao le mea saluluina i lona loto. Le ase meo e lulu i totonu o lau ainga. Le ase meo e lulu i totonu o lau ngā luenga. Amen. I ia le li. Mai leo tala Yesu. O le saito na luluina i le papa. Amen. O le tangata ua whaalongo i le upu. O na talia loa lea male fia. Amen. A ua le aini yaa. Iate ia. Ua whaaletu mau. Amen. A o le teime tutupu mai ei whaafitauli ma puapua ngā. A o le teime o mai ei le whaalenga ina ma le saua ina. Ono le upu a le atua po le saito o le upu a le atua. Whemele o le tala a Yesu i lona auso. Ona tau suwai lo leo ia. Le ata o le saito e pa u i le papa. Amen. Wai titi le ele o iai. Ona lua ele o le lau o vela sia ma ua mangu. Amen. Mero tala Yesu. Le ata le na o le tangata e whaalongo le upu o le atua. Talia ma le fia seki a le upu o le atua le asoni. Amen. Ai le maua. E le mausali. E whaaletu mau. O mai whaafita auli, luka le fōlaunga. Amene. O mai whaalenga ina o le kalesia ona lafoa i loa leo le upu o le atua. Ona tau suwai loa leo ia. Amene. O fea lea e ta oto ai lau tangata. I ele i e whao lo tala noa mai a Yesu. Ele whaata oto i lona au soo ma le moto tangata. Lea lau o le moto tangata. Ai o mai loa ia le au soo fai mai Yesu. Se e whamatala mai le wingo o au sau noanga. Na e sau noa mai ai a te imato. Mai le tala Yesu. O le saito na lulu le lulu saito le vau tui. O ia le ua whaalongo le upo le atua. A o le loto popole i mea lalangi. Amen. O le saito ua pa ui le vau tui. Fe mei ua fetina inga. O le ata o le tangata e whaalongo le upo le atua a o le popole ia. Nga vaia kua la akipi le mori popole. Na ona vaia tua o le la apoa ne ale aso e le ise mea ailunga lau popole. Amen. Tupu mai au le mea ilea taimi me lea taimi popole. Popole i mea lalangi. Amen. Popole i le oa. Ua fetina ina i le upu. Tala na Yesu. Ona le fua mai ei lea. O le ato le saito na luluina le vau tui. Ale sa e faitau. Leo o tato faitau. Fe mea. O le saito ua pa ui le vau tui. Ua tutupua e fo i vau. Ona fetina ina ai lea. Amen. Ai le manga ia. Whamanatu mo i tātou. Whaalongo le upu ai popole. Whaalongo le upu ai le talitongu. Whaalongo le upu ai le eise whaatua i le atua. Whaalongo le upu ai ngalo le atua le teime o mai ai whaafita uli ma puapua ngā o le nei o langa. Amen. Whe mai lea ona le fua mai ai lea. Alleluia. Whaalongo le upu ai le savali ai. Whaalongo le upu ai le ngā wai ai. O si tai ai. Amen. Popole i mea le nei lalangi. Ao le whaamoe leo le tātou malutai au whaaleanganga mo tātou. E manao le atua i le ele le lei. O oe mau mai tātou uma o le ele le lei na whau le atua. Mo le saito lana upu. Amene. O te manatua se tala na uwhaitau ai se taimi na uso e ai. Le taimi o le whaaleanga ina o le kalesia ke viso. Le taimi o le sauanga o no le mau ya ke viso. E iaila le tangata na taitai atu i luma o malo ma e renounce lang whaatua tua i le atua. E whe mele tala le tangata lea.
pule o tau le mea tau te whaia ia te au. A o au o le saito a le atua, ia manongi luma o le atua. E le isolo muli tangata lea ono le mau ia ke viso. E le isolo muli tangata lea ono lantali tonu lea, le saito o le upu a le atua o ia o le ele femele o le tala ta malo lea. Pe tau te fasioti a te au, mau tau whaaleanga i lo a inga, ma fasioti la whanau, o au ma lo a inga o le saito i luma o le atua. O le saito le lei. Amen. Mai leo tala tuspa ia. Mai Yesu ila na uso. Li Simona ma 𝚟𝚙𝚎𝚘𝚎, Iakopo, Ioane, Filipo. A o le mea sa luluina i le ele. O le tangata lea ua whaalongo i le upu a le atua. Malangona, ua fua mai o ia. E tai se lau inisi, e tai ono ngā fulu inisi, e tai tolu ngā fulu inisi. Lewa tau tino atu ele Yesu, ma wha malama Yesu lona auso. O oi o le ele lei. O le tangata le nā, o le ele le nā. O lo mana o ile atua, e pa ua ila na saito, o le upu a le li. A wale ngā luenga ma le fina ngalo le atua, o lo tato ngā lulue ai. Amene. Mi ia leli. Melo tala Yesu. Fa longo maia o tou. O le wa yaita linga ina fa longo maia. Amene. Ua fa pena ona tala noa atu Yesu lona auso. Ua tala atu lona loto malona finangalo i lona auso. Ina ia sa o le metu o li talinga. Awane avea ila atoe peo le saito na pa u le awala. Amene. Awane avea ila atoe peo le saito na pa u le mea papa. Awane avea ila atoe peo le saito na pa u ile vau tui. Amene. I ia leli. Fatu saina Yesu ke viso. O le ele le lei. Ma le ele. Fatu saina le atu o le awala. O le papa. Ma le vau tui. Amen. Glory, hallelujah. Ole tatou whaasoana le tai au alofa mai leli ina ia suia o tatou langona, suia o tatou manatu, suia o tatou ngangana, sui la tatou vaai. Amen. Ina ia pei tatou lea. Ole ele lei wa pa u ele saito ole upu ole atua. Awane pei tatou ole ele o lo fatu saino ole awala na pa u ele saito. Ole tangata e whaalongo ole upu ole atua a ele malama, ele langona. Amen. Ele ngawai, ele usitai le upu ole atua. Fe mei ona wane leo manu fele lei maa ai. Ona luane leo le waleanga ua whao le mea sa luluina i lona loto. Amen. Melo tala Yesu. Awane i pei o tau o le saito na pa u i le mea papa. Amen. Wawa le eise ele. Luane leo le la ua vela sia ma ua mangu. Le ale wingo le tala Yesu. Meleo Yesu o le tangata e whaalongo le upo le tua. Ona talia loa lea male fia. Le ini a. E whaale tu mau. A o le teime tupu ai le puapua ngā po o sauanga. Ma le whaale anga inga ona o le upua le atua. Ona tau suai loa lea ngalo le upua le atua. Amene. Awane i pei o tau o le saito na pa ui le vau tui. Amene. O le tangata ua whaalongo i le upua le atua ai popole i mea o le nei o langa. Popole i mea e o mai. Popole i mea tutupu i o tatou siso manga. Popole i le mea vaai ai. Popole i le mea whaalongo ai. Amene. Popole i tala tangata. I ia le li. Mele tala Yesu. Awane i pei o tau o le ele. O le vau tui. Tangata o whaalongo i le upua le atua. A o le loto popole ia. Mea tala le apostolo nu ese. Iau tautu ina atu i le atua mea tote popole ai. Amene. I le tatalo. Male whaatonga. Male olenga. Hallelujah.
o lo whaafofonga mai le tu aia pei o tou o le ele na lulu ina ai le tangata lulu saito le saito ile ele o le tangata le wa whaalongo le upo le tua talia ilo na loto mai ona fua mai lava le o ia amen vi ia le ali whaamanuia le tua ia te oil ni tai au wafo i meo lua whaafsanga ile ne yaso yei leanga le o le tua awane i avea le tamau ainga awane avea le oa ma mea e whaataua soina i tātou i le finangano le li mi ia le tua awane avea le whepulafi mai o mea le nei o langa ma mea ave sea lau oli le tua ma mea ave sea lau nau i le upua le tua amen mi ia le li a ia tātou tini tau lau o le whaamoemoe i le whaolatanga ma le ola e whaavavau wa tā pena i le atua mo i tātou. Amen. Ia pei tātou o ka lepo ma Yosua no o le nuu fola ina. Amen. Ia maua e tātou loto o nei tangata na mua atu le tala lelei. Ina ia tātou sauwhanga i le ola ma le manuia e whaavavau. Ua umona tā pena i le atua mo i tātou. Amen. Awane ia mio whaatasi i tātou ma le nei larolangi. A ia le liwina i tātou le toi fuata ino tātou loto. Na ia tātou e PCA le fina ngalo le tua. Mo i tātou a wau le fina ngalo le tua. O mea wa le lei, o mea wa maalie, o mea wa ato atoa mo oe malo a inga. Amen. Ia avea o tātou ele, o tātou tangata, o ni tangata e fia i le fina ngalo le li. Lea se vaenga o le fina ngalo le tua o lo enga lue ei. Au na ma le fia, au na ma le whamaoni. Amen. Lea ngau tātou o le malama o le larolangi nei. I ia le li. Ia whaasusulu atu o tātou malama i le larolangi. Ina ia vi ia ai le atua. Ina ia whaolaina ai o i lātou o i whaalongolongo i ai. Amen. I le tusi lava lea matai o na whaamanuia ai ke riso i langa la unga fo i le ilunga le monga fo mai amu ia e sauaina o na o lea miotonu. Amu ia i la tou e upu leanga ina ma ino tangata ia te ia o na o le saito le upu o le atu. Hallelujah. Mai leo tala Yesu i langa la unga na ilunga le monga. Te maua le matai o lima e o le matai o fitu. Amu ia e sauaina o na o lea miotonu a wae o la tou le malo le langi. Ameni. Amu ia o tou pe a la tou upuleanga, ma whasau wai a te o tou. Ma la tou tua ina pe pelo o tou i mea leanga ona o au. Amu ia. Tātou, pe a tātou whai lea meo tonu o lea tua. Ameni, pe a upuleanga, ma whasau wā tangata, ma tua ina pe pelo i tātou i mea leanga ona o ke riso. Me leo tala Yesu ilo na uso. I au tau oli ma fia lava. A wā o le langi lo tau tau e teli. Ameni. A wā na whaapeo na la tau whaasa wai perfecta. O e na mua atu yate o tau. Hallelujah. Ameni. Aoni ngalo o tātou o ele. E mana o iai le tua. E whaasusulu atu lo tātou malama. Amen. Mai leo le whai unga na o le la unga Yesu lunga le maunga. O tau o le malama o le larolangi o tau. E le mawhai o na lilo le ai e tui lunga le maunga. Amen. I ia leli. Pe a whai tātou tea. Pe a whai tātou te le tutuina le la mepa matu i lalo. O le me fua i saito. Wow. Amen. Aia. Tutu le la mepa matoilu i le me fua i saito. Mi ia leli ona le mawhai lea ona lilo le ai o le tu i lunga o le maunga o siona, le maunga o le tua. Mi ia leli ina ia o atu lo lato pupula. Amene.
ia i latou uma o loo manaʻomia lea le pupulu o Ieova me leo tala Iesu fauma lana lauma ia faapea ona pupulu atu lo outou malamalama i luma o tagata na ia latou iloa la outou amio lelei ma latou vivii atu ai lo outou tamā o i le lagi pe vai le tāua o le manaʻo o le atua i le eleele lelei viia le e o'o mai ai le pupula Ieova i lunga ia te i tātou. Ma o'o toi le pupula Ieova i tangata. Ma lātou i loa lo o tau a mio le nei. Kei loa, a le leila wa mio ma la wa mio. E vivi i tangata i lo tātou ta mā o i le langi. A le lei la tātou wa mio e whaola ina tangata. E upo Paulo le kalesia Filipi ia tusa lau tau wa mio ma le tala le lei. I ia le vi ia le tu ia fōlinga i tātou i ake riso e upua Paulo na whaile kalesia Roma a wana sila fia e ia na mua na tō fia foi e ia na mua i tātou umalawa ia fōlinga i tātou i lona alo ia fōlinga i tātou le atali pele tō tasi o le tua ina ia avea o ia maulu matua o le au uso i tō tele anga o Iesu o ia o le ulu ai fua. Amene. Ia, tau ina ia whaamanuia mai le atua ia te oe nei tae au, ua umala taimi. Ia ile anga le lei o le atua ia te oe, e le whaawawina o tiute ma whaiva o le nei aso. E manao le atua ile ele le lei. A se upu le astala o le longo malia i lau whaafonga le nei tae au. Ia, matua atu i lau titi 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚑𝚝 Samoa lau tapo inga o lau whaafongaanga se tautua ma se au nanga o le tau i lau whaafonga ma lau sila le nei tae au a o le loto ina ia tātou la ngona whaatasi le whetalai mai o le atua ia te i tātou a vea i tātou o ni ele lei e pa ua le saito le upu o le atua ina ia fua mai tātou ta i se lau ta i ononga fulu ta i tolonga fulu fai ma whaamanuianga i o tātou tangata. Amene. Iai leanga leo le tua, whaamanuia foi le tua i au auna o lo muli mai, ma auto wa mai o wale whaawina o porkalame, peo na whaatulanga ina le nei aso. Whaamanuia tele le tua tu maula na whaunga, au auna fola le tala lei, i lea whata whaitaulanga, ma lea whata whaitaulanga. Manuia sa mo le tunu pele, to God be the glory, forever and ever. Amen. Amen. 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚪